Изӕр хорз. Республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ зонгӕ кӕны национ телеуынынады информацион службӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы зӕххыты фарстатыл Сергей Меняйло ӕрныхас кодта журналисттимӕ. Пресс-конференцийы хатдзӕгтӕ минут фӕстӕ. Ацы хидыл кусын байдыдтой фарон. Афӕдзы бӕрц цы кусынц, куыстыты хъуамӕ фӕуой сӕрды. Транскамы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны цӕугӕдон Садонкӕйы сӕрты хиды цалцӕг. Арӕзтаг у Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн иунӕг транспортон бастдзинад. Дыууӕтӕлмон хиды арӕзтад ныридӕгӕн цавӕр къӕпхӕныл ис, радзурдзыстӕм. Дыууын боны размӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕг Плиты Маратӕн скодтой ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм операци. Цавӕр гӕнӕнтӕй спайда кодтой ирыстойнаг дохтыртӕ, хъӕбатыр ныртӕккӕ йӕхи куыд ӕнкъары, уый базыдта. Афӕдзы райдианӕй регионы разамонӕг бабар кодта, нӕзакъонӕй цы зӕххы хӕйттӕй пайда кӕнынц, уыдон раиртасын. Рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ ныридӕгӕн бӕлвырд сты. Ныртӕккӕ республикӕ 43 курдиаты балӕвӕрдта прокуратурӕмӕ 543 зӕххы хайы куыд дихгонд ӕрцыдысты, уый фӕдыл. Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ма дзырдта Сергей Меняйло пресс-конференцийы рӕстӕг, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ирыстоны зӕххыты фарста ахсджиагдӕртӕй иу у. Ныр сӕ рахай кӕныны бартӕ муниципалитетты разамонджытӕм нал сты. Бакодтой сӕ республикӕйы бӕрны. Сергей Меняйло бабар кодта, зӕххы хӕйттӕ закъоны бындурыл лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕви нӕ, уый раиртасын. Уый фӕдыл республикӕ прокуратурӕмӕ балӕвӕрдта 43 курдиаты 540 цауы фӕдыл. Сбӕрӕг кодтой 35 закъонхӕлды, сӕ фылдӕр Дзӕуджыхъӕу. Зӕгъӕм, Уӕлахизы парчы 2000 квадратон метры кӕддӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты хицӕн адӕймӕгты къухтӕм базарадон центр саразыны нысанимӕ. Зӕххы хай ис Алания Молы бакомкоммӕ. Регион тӕрхондонмӕ балӕвӕрдта курдиат уыцы цау ӕнӕзакъоныл банымайыны фӕдыл. Ӕбӕлвырд уавӕры ис парк Нӕртоны алыварс гектары бӕрц фӕзуат дӕр. Впоследствии был произведен раздел данного участка и предоставление его частей в собственность третьих лиц. Прокуратура Эзотеричного района Владикавказа, значит, поданы исковые заявления в интересах Российской Федерации о признании недействительными сделок в отношении вышеуказанных земельных участков. Всего по Нартону 43 исковых заявления. 43, друзья. Парк Нартон, Дендарий – это красивые места, которые посещают люди, которые порядок приводить надо, я понимаю. Принято решение передать в безвозмездное пользование Владикавказу. Бессрочное безвозмездное пользование. Чтобы Владикавказ мог вкладывать туда хоть какие-то деньги, убирать хоть мог. Республикӕйы сӕргълӕууӕг йе ргом аздӕхта Дзуарыхъӕумӕ хӕстӕг цы зӕххытӕ ис, уыдонмӕ, 90 гектарӕй фылдӕр, 303 зӕххы хайы. Се ппӕт дӕр сты федералон нысаниуӕгимӕ ӕрдзон фӕдзӕхст бынат Цейскийы фӕзуатыл. Афтӕмӕй хӕлд ӕрцыд бӕстӕйы закъон. В том числе распашка земель, предоставление земельных участков для индивидуального жилищного строительства, садоводства, огородничества, организации мест осуществления рекреационной деятельности, организации мест отдыха и так далее. Формирование и предоставление этих участков противоречит законодательству Российской Федерации. Так вот, самое главное, людям-то их предоставили, людей обманули. А теперь мы будем, у нас задача снять с кадастрового учета незаконное предоставление для того, чтобы все привести к закону. Не допустить незаконное использование территории заповедника Цейский. Сохранить леса, то есть выполнить закон. А людям-то их предоставили, людей-то, получается, обманули. А виноваты кто будет? Мы. Поэтому мы тоже обратились и в прокуратуру, да, я думаю, там будут и судебные иски, я думаю, там будет и ответственность. Хицӕнӕй ӕрныхас кодтой цӕугӕдӕттӕм, ӕфцӕгтӕм, зӕйтӕй тӕссаг рӕттӕм хӕстӕг цы объекттӕ саразынц, уыдоныл. Уый халы бӕстӕйы закъон, стӕй ма у фыдбылызӕй тӕссаг дӕр. Сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй алы ахӕм зӕххы хӕйттӕм дӕр кӕсдзысты хицӕнӕй. У нас есть дачи в пойме реки. Даже не в охр... Я уже говорю не то, что в охранной зоне, а прямо к дамбе подходят. Слушайте, ну вот мы сегодня видим, да, посредством массовой информации, что происходит в других регионах, да, наводнение. Во-первых, это опасно для жизни, да, у нас тоже реки выходят из берегов, да, и вспомнить те наводнения, которые проходили. Введение строительных работ на склонах гор может повлечь за собой угрозу жизни и здоровья неограниченного круга лиц. Через 23 года в поселке Южном. Кстати, про поселок Южный, да, чтобы тоже все знали. Когда-то там таким же образом построили. Предоставлены земельные участки без решения на строительство и все остальное. Просто так. Егъау куыстӕн уал скодтой фыццаг хатдзӕгтӕ. Бӕрнон службӕтӕ ӕмӕ ведомствотӕ Цӕгат Ирыстоны зӕххытӕ иртасынц дарддӕр дӕр. Абоны брифинг та у ӕнтыстджын къахдзӕф. Уавӕры тыххӕй республикӕйы цӕрджытӕн хъусын кӕндзысты дарддӕр дӕр. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, хицауад объекты ныхмӕ кӕй нӕ цӕуы. Ахсджиаг у уавӕр бӕстонӕй раиртасын, алы цаумӕ дӕр бӕлвырдӕй ӕркӕсын. Гукаты Ирина, Томайты Алан ӕмӕ Хиты Батырбег, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Георгиевская ленточка ӕппӕтуӕрӕсеон акци райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Сбастой йӕ Уӕлахизы бонимӕ. Кадджын мадзал ацыд Иудзинады фӕзы. Раззагдӕрты змӕлд активисттӕ скъоладзаутӕн, республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн байуӕрстой 300 лентӕйы фылдӕр. Ӕфсӕддон намысы нысан нӕ хӕстонты сгуыхтдзинӕдтӕ ӕвдисӕн. Хъӕбатыртӕн аргъ кӕныны нысанимӕ лентӕ дарынц зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр. Акци традицимӕ гӕсгӕ ахӕсдзӕн фарӕстӕм маймӕ. Абон акци арӕзт ӕрцыд нӕ фӕсивӕдӕн, уый тыххӕй ӕмӕ уыдонӕн тынг ахсджиаг, цӕмӕй ныр рӕстӕг сӕ ивгъуыд зонгӕйӕ сӕ фидӕн аразой, сӕ истори зоной ӕмӕ сӕ хистӕртӕ хӕсты заманы цы фӕд ныууагътой, уыцы лӕгдзинад, уыцы ахастдзинад дарддӕр семӕ сӕ царды мидӕг куыд хӕссой, уый тыххӕй. Дзуарыхъӕуы сцалцӕг кодтой Гӕздӕнты ӕфсымӕрты цыртдзӕвӕн, саивын кодтой йӕ алыварс цы фӕз ис, уый дӕр. Хъӕбатырдзинады нысан сног кодтой, йӕ фарсмӕ йын сӕвӕрдтой мемориал. Ӕфсымӕрты цардвӕндаджы цаутӕ ӕмӕ се мхъӕуккӕгтӕй хӕсты быдыры чи фӕмард, уыдоны номхыгъдимӕ 10 баннеры. Базылдысты хӕдтулгӕтӕ уромӕн бынатмӕ, сӕвӕрдтой дзы рухсгӕнӕн системӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Ирд цырӕгътӕ фӕзынд монументмӕ асинтыл дӕр. Объект нымад у культурон хӕзнайыл регионалон ӕмвӕзадимӕ. Сарӕзтой йӕ 1963 азы. Бузныг Алагирский администрацийы сӕйраг лӕууӕгӕн, алкӕмӕн дӕр чи бафыдӕбон кодта ӕмӕ ацы цырд Гӕздӕнты бинонтӕн, Гӕздӕнты фсымӕртӕн чи сдзӕбӕх кодта ӕмӕ чи срӕсугъд кодта. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Нӕ истори рох нӕу, нӕ хистӕртӕн рох не сты. Бузныг се ппӕтӕн дӕр. Авд ӕфсымӕры цыртдзӕвӕн нӕ хъӕуы цӕрджытӕн, афтид нӕ хъӕуы цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн стыр бынат ахсы. Рагӕй дзы хъуыдис уыцы куыстытӕ кӕнын ӕмӕ сӕ районы руаджы Дзантиаты Ислам Исламовичы руаджы сӕ конд ӕрцыдысты. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕг Плиты Марат йӕ хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ уӕззау цӕфтӕ фӕци. Ӕфсӕддон госпиталы хӕстонӕн скодтой фондз операцийы, фӕлӕ йӕ уавӕр ӕвзӕрдӕр кодта. Ӕппынӕдзух рыстытӕ йӕ бон рӕстмӕ хӕрын дӕр нӕ уыд. Ӕрыгон нӕлгоймагӕн баххуыс кӕныныл сразы сты бынӕттон специалисттӕ. Нӕхи дохтыртӕ скодтой, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм операци. Ныртӕккӕ Марат фӕдзӕбӕх, цӕттӕ кӕны реабилитацимӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Плиты Марат ныртӕккӕ йӕхи хуыздӕр ӕнкъары. Афӕдзы дӕргъы йӕ рыстыты аххосӕй хӕргӕ дӕр мургай кодта. 20 боны размӕ йын скодтой, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм операци. Процедурӕ цыд сахатӕй къаддӕр, туг чысыл фесафгӕйӕ ӕмӕ лыстӕг тъанг ма бахъыгдаргӕйӕ. Дохтырты бахъуыд ӕрмӕст дыууӕ хуынчъы ныккӕнын. Эту технологию мы уже лет Лет 20-30 отрабатываем на различных этих других заболеваниях. Прекрасные результаты. Также мы довели эту технику до совершенства. Владеют практически ну, большинство наших хирургов. И с этими вот решили эту технологию применить в этой ситуации. Афӕдзы дӕргъы Плиты Маратӕн скодтой фондз операцийы. Цы хӕйттӕ-иу бахус сты, уыдон ын-иу ралыг кодтой. Уыцы рӕстӕгмӕ йӕ лыстӕг тъангӕй фӕхъуыд кӕцыдӕр хай. Ацы хатт пациенты ногӕй акъӕртт кӕнын йӕ цардӕн тӕссаг уыд. Йӕ хъӕдгом хӕф кодта ӕмӕ йӕ кӕрӕттӕ дыккаг цъарӕй дзӕбӕх кодтой. Уӕд ӕрыгон нӕлгоймаг ӕххуысмӕ фӕсидт бынӕттон дохтыртӕм. Специалисттӕ уавӕр лыстӕг равзӕрстой, ӕмбӕлгӕ иртӕстытӕ скодтой, сӕ сӕйраг нысан уыд пациенты къаддӕр бафхӕрын, фӕлӕ йын куыд хуыздӕр, афтӕ баххуыс кӕнын. Точно, четко мы в результате обследования установили расположение тех участков толстой кишки, которые были пере, отключены, где не было соединения между собой. Мы их четко вычислили, определились и решили этим небольшим разрезом подойти. Мараты цард цӕхгӕр фӕивта тохы быдыры, йӕ ӕфсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ уӕззау цӕфтӕ фӕци. Йӕ сӕр, агъд, ӕппӕты тынгдӕр хъыгдӕрд баййӕфта йӕ гуыбын. Нӕмыг дзы иннӕрдӕм ахызт, бахъыгдардта тъӕнгтӕ. Марат уыцы рӕстӕг йӕ цӕф ӕфсӕддон хӕлары тохы бынатӕй рацӕйхаста. Хӕдзармӕ ссӕугӕйӕ ӕрыгон нӕлгоймагмӕ уыд инсульт, баззад инвалидӕй. 7 сентября его ударил инсульт. Когда его забрали, тут же инфаркт. Но это фамилию его не знаю, это врача в реанимации РКБ. Его забрали, и там ему сделали операцию. Оказалось, у него на сердце тромб. Вот они спасли, считать там. Вот он с таким диагнозом туда попал, инсульт, инфаркт одновременно. Ныртӕккӕ Марат йӕхи бирӕ хуыздӕр ӕнкъары, архайы йӕ къӕхтыл слӕууын. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ацӕудзӕн реабилитацийы курс. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Транскамы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны цӕугӕдон Садонкӕйы сӕрты хиды цалцӕг. Куыстытӕ фӕнвӕнд кӕнынц июлы. Ныртӕккӕ специалисттӕ архайынц нысангонд ӕмгъуыдӕй раздӕр. Ацы арӕзтад у Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн иунӕг транспортон бастдзинад. Дыууӕтӕлмон хидыл бирӕ уӕзӕвӕрд цӕуы, йӕ рацарӕзт райдыдта бӕстон иртӕстыты фӕстӕ. Райхӕлдтой зӕронд фидаргӕнӕн къултӕ. Сӕвӕрдтой дзы ӕфсӕйнаг ӕмӕ бетонӕй конд ног цӕджындзтӕ. Йӕ фӕйнӕ фарс фӕзынд донӕмбырдгӕнӕн гӕрзтӕ цъайтимӕ. Йӕ асбӕрц нӕ фӕивта, фӕлӕ йӕ хӕрзхъӕддзинад та фӕдывӕр, зӕгъынц специалисттӕ. Хъӕумӕ дзы гӕрӕнтӕ ӕмӕ фӕндаггон нысӕнттӕ ӕрӕвӕрын. Проекты аргъ у 85 милуан сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой федералон бюджетӕй. Ацы хидыл кусын байдыдтой фарон. Афӕдзы бӕрц цы кусынц, куыстыты хъуамӕ фӕуой сӕрды. Ремонты мидӕг ивд ӕрцыдысты хиды плитӕтӕ, асфальт, ногвӕрд асфальт, хины сымӕ йӕ характеристикӕтӕм гӕсгӕ фылдӕр, фылдӕр рӕстӕджы фаг кӕны. Стӕй разметкӕйыл кӕй скӕндзысты, уый дӕр термопластикӕй конд ӕрцӕудзӕн, ӕмӕ уый дӕр фылдӕр рӕстӕг кусдзӕн. Наукон конференцитӕ, докладтӕ ӕмӕ студентты раныхас. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты наукӕйы бонтӕ байгом кодтой ирон филологийы факультеты дӕр. Абон ам адӕмы размӕ рахастой Гӕздӕнты Гайтойы роман «Изӕр Клэримӕ ирон ӕвзагыл». Тӕлмацыл бакуыста педагогон наукӕты кандидат, ирон литературӕйы кафедрӕйы доцент Бежаты Фариза. Чиныг рауадзынӕн баххуыс кодтой Гӕздӕнты Гайтойы ӕмбӕлтты ӕхсӕнад Мӕскуыйы. Йӕ тираж 250 экземпляры. Балӕвар сӕ кӕндзысты скъолатӕ ӕмӕ чиныгдӕттӕн. Гайтойы тӕлмац кӕнын ӕнцон нӕу, кӕсын дӕр ӕнцон нӕу, тӕлмац кӕнын та уымӕй диссагдӕр. Фӕлӕ Фариза Георгиевна йӕхи хъӕппӕрис уыди, уый тыххӕй ӕмӕ уарзы Гайтойы, хъуыды йыл кӕны, тӕлмац ӕй кӕны, дыккаг чиныг ын у. Ӕмӕ йӕ рауагътой, рӕсугъдӕй рауагътой, ӕмӕ мӕнӕ йӕ тираж ын райстам ӕмӕ йӕ апарахат кӕндзыстӕм мӕнӕ ирон ӕвзаджы, ирон ӕвзагыл чи кӕсы ӕмӕ Гайтойы чи уарзы, уыдон хъуамӕ бакӕсой уыцы тӕлмацӕн. Хорз цӕттӕдзинад равдисын, иумӕйаг архайдыл ахуыр кӕнын ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнын. Горӕтгӕрон район ацыд ӕфсӕддон-патриотон хъазт «Зарница». Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та ахуырадон ӕмӕ спортивон ерыстӕ. Сӕ сӕйраг нысан фӕсивӕды ӕнӕниз цардыуагмӕ ӕмхиц кӕнын, адӕймаджы хорз миниуджытӕ сын ӕвдисын, суанг ма сӕ фыццаг медицинон ӕххуыс кӕнын дӕр сахуыр кӕнын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ахӕм хихъахъхъӕнӕн фӕлыст хиуыл скӕнын ӕнцон нӕу, бирӕ лыстӕгдзинӕдтӕ дзы ис, буары хӕйттӕ хъуамӕ ма зыной, уавӕр уӕззау кӕны нысангонд ӕмгъуыд. Это комплект химзащиты, он включает в себя костюм, сам плащ, сапоги бахилы, рукавицы и противогаз. Это делается на время. Ну, костюм будет одеваться не полностью, как положено, а просто в виде плаща. А за сколько они должны его надеть? Чем быстрее, тем лучше. Ацы мадзал у ӕппӕтуӕрӕсеон ӕфсӕддон-патриотон хъазт «Зарница-йы муниципалон къӕпхӕн». Горӕтгӕрон районы ахуыргӕнӕндӕтты фӕсивӕд сӕ цӕттӕдзинад ӕвдисынц цалдӕр здӕхтмӕ гӕсгӕ. Историзонынад, спортивон ӕмӕ рӕнхъон цӕттӕдзинад, уыимӕ фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын. Ӕдӕппӕтӕй 18 командӕйы ӕмӕ 180 сывӕллоны. Хъазтмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ подготовкӕ у тынг вазыгджын лӕппутӕн дӕр, чызджытӕн дӕр, уый тыххӕй ма куы кусынц сӕхиуыл, уӕд развиваться фӕкӕнынц мӕ бирӕ качествоты дӕр сын фӕзыны. Алы урок фӕсӕр тренировкӕ кодтам, мӕ ӕз куыд командир кастӕн мӕ отрядмӕ, мӕ алы хаттӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кодта нӕ командӕ. Ӕфсӕддон-патриотон хъазты архайджыты сӕ кармӕ гӕсгӕ адих кодтой ӕртӕ къордыл. Мадзаларазджытӕ раззагдӕрты змӕлд. Проект ӕрыгӕттӕн дӕтты сӕхиуыл кусыны гӕнӕн, сӕ зонындзинӕдтӕ парахат кӕнын. Ӕппӕт фӕлварӕнтӕ дӕр арӕзт сты нырыккон домӕнтӕ ӕмӕ технологитӕм гӕсгӕ. Хъазт цӕуы цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Ерыстӕм бахауын муниципалон, регионалон зылдты ӕмӕ финал. Рейтинг снысан кӕндзысты къордтӕ ӕмӕ удгоймӕгты хӕслӕвӕрдты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Зарница 2.0 – это возрождение той зарницы, которая была много лет назад. Наши родители в ней участвовали. К сожалению, вот мое поколение уже не застало зарницу, но вот сегодня это стало вновь актуальным. В принципе, как и все проекты движения первых, направлено на раскрытие каждого участника, да, его индивидуальное раскрытие. Но, что кажется мне более важным, это достижение целей именно командным путем. Мы надеемся, что вот сегодняшние эмоции дети запомнят надолго. И самое главное, это сплотит их еще сильнее. Ӕппӕтуӕрӕсеон финал ацӕудзӕн сентябры, ӕрбангом кӕндзӕн 640 адӕймаджы. Ерысты финалисттӕ дарддӕр архайдзысты раззагдӕрты змӕлды проектты. Фӕсивӕды минӕвӕрттӕн фадат уыдзӕн разамонӕджы дӕсныйадимӕ базонгӕ уӕвын. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Сухараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.